tervitame teid Hubasest pargirestost Rapla linnas. Tere ka minu poolt. Asume aadressil Tallinna maantee 15A. Oled meile oodatud nii perega, sõpradega, üksinda või nii, kuidas sulle parasjagu sobib. Meie menüü on euroopalik ja üsna laia haardega. Valikus on mitmed road erinevale maitsele. Meid leiad teiste seas pastad, mereannid, veiselihaburgeri, linnu- ja lambaliha ning ka mõned lihavabad toidud. Valmistame sellised roogi, mida meile süüa meeldib ja mida me armastame teha. Lisaks tavamenüüle leiab ka tööpäeviti päevapakkumisi, millest osa saada. Meil saab pidada sünnipäevasid, pulmapidusid ja katame ka põielaua. Pulmade puhul on olnud meil ka kokkulepped, et kogu kaunistuse osa eest hoolitseme samuti meie, nii et tasub selle kohta ka infot küsida. Meie kaks saali saab mõnusalt privaatseks muuta kardinate abil. Ja tagumises saalis on olemas ekraan ja projektor, mis annavad siis hea võimaluse siin saalis pidada seminare, koosolekuid ja koolitusi. Tavapäraselt on meie restos 51 kohta ja pidulike laudade puhul tagumises saalis uukujuliselt mahutame ära kuni 40 külalist. Ja siis jääb veel mõnusalt ruumi esimeses saalis nii DJ-le kui bändile ja tantsimiseks. Suvisel ajal saab kohvi ja ilma nautida meie avaral terassil, kus on 17 kohta. Restos on meie pisematele sõpradele olemas ka mängunurk. Aegalt korraldame restos ka kontsertõhtusööke. Oleme lahendanud mõrvamüsteeriumeid ja kossumeestega süüa teinud. Kuna tegemist on pereettevõttega, siis ei ole ainult nii, et meie kahekesi käime siin, et tegelikult on ka lapsed meiega tihti peale tööl kaasas, mis tähendab, et meil on võimalus ka nii-öelda köögipoolt näha. Ja nii meile kui neile endale ka väga meeldib, et nad saavad meie töödes kaasa lüüa ja tihti peale saame tegelikult väga head nõu just laste menüü osas, et mida sinna panna ja mida võib-olla mitte panna. Et see osa on meile väga tähtis ja lapsed on meile alati väga oodatud. Infot meie sündmuste ja tegevuste kohta saate täpsemalt vaadata meie Facebooki lehelt Pargiresto. Võite meile kirjutada info@pargiresto.ee või helistada 5363 7339.